Хатыҥ сэбирдэҕин бурдук адьас бытаха эрдэҕинэ саҥа тыллыбыт сэбирдэҕи сыстаҥныы сылдьары хомуйабыт. Саамай эмтээх эмэ. Маны иһиэххэ да сөп, настой оҥорон, настойка оҥоро туттуохха да сөп, маас оҥорон туттуохха сөп. Онон барыта туһалаах. Киһи туга ыарыйда, айаҕыттан аҕалан таһаарар диэри органын барытын ыраастыыр наһаа үчүгэйдик уонна үчүгэйдик тугун ыалдьыбытын бэйэтэ билэн эмтээн кэбиһэр. Тугун ыалдьыбыт. Только уһуннук испэккин эмиэ. Тоҕо диэтэххэ хатыҥ туга киһи куртаҕын салыҥ бүрүөтүгэр дьайыан сөп, ыарытыннарыан сөп. Инньэ гынан буоллаҕына өр испэккин эмиэ атын окко уларытыаххын сөп эһэ. Уһуннук испэккин. Онтон бу чыычаах отун кэпсиэхпин баҕарам кылгастык олох туохха туттулларын. Чыычаах отун хибилиини үргүүгүн. Кини мантан антах күһүҥҥэ диэри сибэккилэнэр. Инньэ гынан буоллаҕына туох да куттала суох. Туох да Наһаа дьиэ таһыгар үүнэр бу. Киһиэхэ дьиэ таһыгар көбүөр курдук үүнэр от уонна от элбэх от-мас суох сиригэр ыраастык үүнэр. Бытахай баҕайы бытахай баҕайы чыычаахтар таптаан сиир сибэккилэрдээх манна. Бу хатан аанньа көстүбэт, бу да сүһүөх аайы сибэккилэрдээх буолар маннык таххан эрэр. Бу от буолла тугунан үчүгэй диэтэххэ хаан барыытын ханнык баҕарар уоргантан ханнык баҕарар хаан барыытын көрүҥэр туттуллар. Хааҥҥа тромбоциты үөскэтэр, инньэ гынан хойуннарар убаҕас хааны. Инньэ гынан буоллаҕына хааннара холобурнаар муннулартан хааннара кэлэр дьоннор эҥин куртах ис органнарыттан хааннара кэлэр дьон бүөрдэрэ туохтара капилляр токсикозтаахтар эҥин эрэйдэнэллэр аҕай олорго наһаа барсар бу чыычаах ото.